O lottery no tanya hwnkhe nong jibono tai tana nanglak. Matro 100 taka bai. O lottery no nong tanya hwnkhe 100 taka bai, lottery no nong tanya hwnkhe nong jibono tai lottery hinwi thwngna nangliya. 100 taka bai. Naidi. 100 taka gari manai, kwpalo tongkhe. Kwpalo tongkhe gari manai, kwpalo tongkhe bike manai. Kwpalo tongkhe scooty manai. Kwpalo tongkha hwnkhe iPhone bo manai. Oro chini oro 25 ta item tongo chwng, 100 taka bai. 100 taka bai gari? 100 taka gari. Kwbangma manwi manai 25 ta. Mixer machine, rice machine, bike, gas. Kola, kola, kola. Yang phone gure. Are bong ro. Jotoni Tripura ho, jotoni se record obono. Obo Luku Hamkrai Club bai songsajak. Oro 100 taka bai no bike manai. Bike, gari, gari. Hwnkhe omo tamo Vivo, omo khe iPhone, obo tamo mobile. Omo Realme, hwnkhe LED TV, o scooty tongo, khongnwi, cycle tongo, obo tamo, omo tamo khe si siniliya. Ha? Juice swnamjaknai, omo khe rice cooker, omo khe mixer, grinder dangkha bono, mixer, hwnkhe omo khe pressure cooker, omo bung tamo ang maya bo, obo ani nogo bo kwrwi, ha? Oven, o ko cake rok se heat khaijaknai, obo manai, khe gas, gas set, omo rice cooker, yang phaikhe tamo, washing machine, obo tamo, fridge, twi thanda khaijaknai ta. O jaga ma 25 ta item kao. O jaga 100 taka bai no obo tamo, yang phaikhe do. O lottery ni bai khe tani man, online bo da tani man. Online, offline jotono manai 100 taka bai. Chini screen number o chwng number rwnai, Luku Hamkrai Club theka. Chwng aro no contact khlai manai. Hwnkhe o je Delhi tongtwtwi phano tan mansi na? Na, na, tam Delhi, Mumbai tong phano manai. Hwnkhe Kokborok bai bo sadi, Bangla bai bo sadi, Hindi bai bo sadi, English bai bo sadi, bai sidi. 100 taka bai norok je japhano tongdi, norok 100 taka bai lottery no tani manai. Oro bai sasi de. এই 100 টাকা দিয়া তোরা সব কোনো জায়গা থাকো, এই 100 টাকা দিয়া তোরা সব কিছু পাওয়া যাবে। গাড়ি আছে, বাইক আছে, স্কুটি আছে, ফ্রিজ আছে, সব কিছু আছে। লটারি কাটতে পারে, লটারি, লটারি আমরা এনে কাটতে পারে, Luku Hamkrai Club হেন। Acha, Hindi bai sadi tabo. Hindi bai. Hindi bai. Sadi Hindi bai. Lottery, lottery, ये लुकु हमकराई क्लब में लॉटरी जो काटना चाहते हैं, जो मान में आपको इस किस्मत में लिखा है, 100 रुपए में आपका गाड़ी मिल सकते हैं, बाइक मिल सकते हैं, मोबाइल मिल सकता है, दुनिया सारे चीज है, 25 आइटम है। अगर आपका किस्मत में लिखा है, तो 100 रुपए में आपको मिल सकते हैं। आप लोग ऑनलाइन भी काट सकता है? ऑनलाइन, ऑफलाइन सब कुछ आप लोग काट सकते हैं, लेकिन आप लोग लुकु हमकराई क्लब से कॉन्टैक्ट बनना पड़ेगा। Acha, abe English e bolo. English नहीं मालूम। English. O lottery koi tarik theke chengjak? O lottery 29 tarik September 2025 miya opening date, opening date miya. Thanai miya o 29 tarik o opening date tongo. Tini 30 tarik September tini theka chwng ticket continue mane available mansinai. O lottery buphuru mwthangjaknai? O lottery 31 tarik 10 mas 2025 o mwthangjaknai. Acha, o abo da lottery date? Iko, mo, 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 mo. Lottery date hwnkha khe 31/10/2025 o lottery mwthangjaknai. O lottery mwthangjaknai bo jaga o? Omo Luku Hamkrai Club, Pathalia Ghat, Khengrabari. O jaga mwthangjaknai? O mwthangjaknai. Koita o mwthangnai? O, adino tisajaknai 3ta somoyo. 3ta somoyo? Phungni theke chengya? Phungni theke chengya. Adino 3ta somoyo, o je lucky draw abo adino tisajaknai. O jaga online tana bagwi sabni number rwjak kha o jaga o? O jaga online o number rwjak tongo. Duita number tongo oro. Booking number hwnkhe tongo 8118916345. Abo bumung sai rwdi. Abo wngkha ani bumung no Swarup. Tei kaisa hwnkhe abo kaisa number tongo bulungwi abo wngya. Je chamani sari. Tei kaisa hwnkhe 8974685081. Acha. Omo bo, omoni bumung kha Somor Debbarma. Obo ang oro sir bai no norok je jaga tongtwi phano lottery tani manai number bo sir nai. Hwnkhe tei kaisa omo kisa phunuk bai gere, eyang kok bai gere pura all. O jaga joto item tongmani nukha norok oro bike khungnwi, fridge khungsa yang joto mal tongmani o jaga o gari khungnwi tongmani. O rang khe boroni phaikha aswk mal kwbang painai norok bai khe lottery mwthang man. Mo chwng painani hwnkha khe chwng je chini club ni, chwng 1975 ni theke je chini club songsoma theke chwng kisa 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 khe rang omono safety khaiwi. Tei chwng je sodosyo tongnai rok chwng bo omono contribution khaiwi omono chwng o uddukto najakha. Jono kisa kisa khe norok khati phailai ta na? Jono kisa kisa khe. Bwswk khe ma khanglai norok khe? Chwng maso daily 100 khe, 100 taka khe jotono rwlaikha chini. Bwswk member bangna nongro? Chini member komse kom 150 ni upor tongo oro. Puila chengsanani bung tamo o club? Abole chwng tabuk saiman siliya pogwi thangkha. Tei tongbai kho aborok? Tongkho, tabuk porjonto tongkho. Baksa tongkho, baksa kwrwikha. Ei moita. Norok naisingmani tamo? O nong club thika omo hai lottery no phalini rang ajina nini de norok naisiklai na tamo bom hai? O lottery rwmani karon tamo? Chwng phalwi ajinani ya, jatwi kwrwi borok, chukya nukya borok, chwng oro je mamani bongni nukhungo thangwi je mansak abono chwng tuni rwnai. Mane? Kwrwi nukya borok, mane je kisa kisa nukhung chathaya nukya, o borokno thangwi chwng chubanai. Norok lottery phalwi manbaiya wngwi bo norok o date o mwthwngnai? O date o mwthwngnai chwng. Koitor phaljak khna tabuk? Chwng kholok hwnkhe? Tabuk sak jora chini, koitor phaljak khna? 300 ni upor thangkha sel. Matro 300 se phaljako? 100 taka khlai? Miya se opening, miya se opening se 300 sel. Tabuk sak bwswk jora twi choli tongo, abo continue choli tongo tabuk porjonto. Tabuk 10 ga do tei 1 mas ke 2 mas rok, 2 mas kau khna. 1 mas, 1 mas tong singko, 1 mas bising lottery jodi phalbai hwnkhe no tang phainja. Abo to phalwi mano chwng. Chwng phaltwng phalwi mai methe chwng abo chini a je date tongo na date hwn chwng final khaina chwng. Phalbai hwnkhe tamo wngnai? First phalbai nai chwng, phalwi mai wngbai abo. Phalwi phalbai nai. Kok kok rom kha ta phalbai hwnkhe? Phalbai khe chini abo nijini phan nije tongmani abo bai chwng cholri thanai. Acha. Phalbai wngwi bo mwthwngnai, phalbai bo mwthwngnai na? Phalbai. Ticket total bwswk khaijak kha? Tabuk sak jora chwng tabuk jak tikhlaimani bisi yakho, 1000 2000 moton tikhlaijak kha. Abo ticket jesuk selungo, aboni pore no chwng update, update abo sob somoi tikhlai tongnai abo. Acha, jesuk o date phaisak porjonto jesuk phalwi mano, aswk phalwi tongnai ta na? Aswk phalwi tongnai. Number hwnkhe buphuru bwswng theke chengjak kha nongmo? Number chwngkhe chinmo 1,01,000 ni theke chengo. 1 ni theke chengliya ta na? 1 ni theke chengya. 1,01,000. 1,01,000 ni theke number chengwi thang khe, ayango je khusi je pangko phalsak aswk print khaini ta na? Print khaini abo. Matro 300 se thangko? 300 thangko. Miya opening o aswk thangko. Hwnkhe abo tini sak bwswk thangwi tong, abo tabuk ponjo hisab accurate jago sokpaiya kho. Abo order mota moti onek sale choli tongkha. Mo sudu ekmatro Pathaliaghat ya, mo whole Tripura tabuk choli tongo, mo trending choli tongo tabuk mo. Lottery hwnkhe bomo hai system khe mwthwngnai nongmo? Sinmo lottery system mo o je no ticket no nukha na. Gana khe phung, kam khe phungla. Ticket nukha na norok? Omo talor, talor to. Ticket nukha na norok? Omo wngkha committee ni side, omo je talangnai bongni. Oro token number tongo. O token ni onusari mo borok no rohornai. O part hwnkha khe mo chini a je mwthwngjani box o dajaknai mo. Acha, o khaksa no painani rohornai, omo khe norok naraknai yang khaksa. O khaksa khe chwng naraknai. Omo no danai. Omo no danai chwng. Hwnkhe obono do khosanai? Omo no khosanai. Direct khosanai? Direct khosanai. Guti omo 1, 2, 3, o 0 ni theke 9 jora guti swnamma abo khe khosajakya? Khosajakya. Mo pura je ticket, je sale, amoni bebak tisajaknai mo. Khaksa phalnai, khaksa toroknai tena? Khaksa toroknai abo. Omo no danai. A daman din lo kono live rok phunukna da? A dino live cholinai. Ekdom direct stage o pura phunukjaknai abo, pura live. Phunukjaknai na? Pura phunukjaknai. Acha, koi din bisingo na phaina nangnai? Jodi lottery nangkha khe ta? 15 din somoi tongo. 15 bising jori bo phaina phaikhe chwng abo phone khai, contact khai, bini nogo direct post khai tundini abo. Oh, hai se na? 15 din somoi rwjago na? 15 din somoi rwjago. Jedin final ni theke je withdraw khe boni nangkha, bo a dino phaimaliya, nini bagwi somoi 15 din tongo, 15 din bisingo jodi nwng phai phano na phailiya, abo nwng chwng nono naitugwi phano tangnai, chwng bini nogo post khai tuni rinai. Acha, lottery ticket kwmai thangkha ta, ri super rok phano sojak thangkha. Hwnkhe tamo khaini lottery ticket do bini oro kwswk kwrwikha. Abo wngkha khe cancel wng thanai. Aje nini token number se kwrwi hwnkhe nwng bai wngnai. Hwnkhe norok narwkma do nong record tong le? Abo record tongma bai to, chini thani record tongphano nini thani to chwng kaisa proof nangnai ble. Abo khe to nono part kaisa rohorjagwi tongo. Hwnkhe nwng tabuk nini nangwi thangkha. Nini nangwi thangphuru to chini nini proof se kwrwi khe chwng nono bai khe rwnai ba. Ar ago a rule rok khe oro swijak de tong. Nwng lottery ticket kwmakha manwi maya hinwi. Oro swijak, oro pura je ticket o tongo nini items pura swijak tongo, rules and regulation aro pura swijak tongo aro. Oro pura details tongo, tam khe khainai, tam khe khaiya aro bebak tongo. Tam tam rules swijak tong kisa pori khwnarla. Oro tongo a total of ticket coupons are printed aswk theke aswk. Each book contain soita, kaisa boi tongo soita khlai. Aro tongo, one coupon is eligible for one person. Kaisa coupon khe kaisa borok ni bagwi. Khoroksa borok 10 ta tan de man? Mano, tam bai nai. Hwnkhe aro swijak, torn, unclear, forget, damage or Missing coupon will not be considered valid and shall not be entertained. Oro direct sika, oro nini kun karone kichik thangkha, ba buchiliya, ba kichigwi thangkha, damage wng thangkha, duljagwi thangkha, abo khe consider kwrwi, amo direct dismiss abo. Number torok khela. Number torok phunu yabo. Nini pura ticket se details tongna nangnai chini. Aro nwng na phaini ang kangkhe. Bo. Khwnabai de takhuk tei bukhuk song norok jodi no lottery tani tong hangkhe, obono story rwma hai khlainai boyo dai almari o lock khlai ri tondi. O date phaisak porjonto, hai khe mang glak. Tabukno poriskar sai rijak. 100 taka bai gari manani bo kom ya hai se na. Dong khe tei tam tong, tei tam wngkha nong rule regulation sajaknai tong. Oro tep tongkhu. Oro swijak. Only coupon with full payment received before the draw date will be eligible. Unpaid coupon will be disqualified. Nwng ticket nai pai jodi rang riya khe, a ticket ni cancel abo. Norok baki bo phalo? Baki phalya chwng. Hingke tei oro kok swini nangya. Oro swijak. Mo je rules tongmani chwng sir karo. Ka tongo oro swijak, the draw will be held on 31st October 2025 3ta somoyo in the presence of judge. A 31 tarik 10 2025 a dino tisajaknai 3ta somoyo bwskango tongnai judges tongnai. A judge ni onusari no o token tisajaknai. Tei tongo, 7 number tongo, the result will be announced by media and available online. Bo. A dino je result publish khaijaknai somosto media ni bwskango tei pura online ni pura live phunukjaknai. Bomtwi danai nongno lottery hwnkha hwnkhe gola o de danai, naikhe gamla o de danai, takari de danai, bomtwi jaga danai. Amtwi glass ni box hai tongnai, aro pura ticket pura nukjak tongnai, abo a jaga se khochajaknai abo. Nukjagwi tongkha hwnkhe abo thepyawi de danai? Pura thepnai abo, pura thepwi yakho se tisajaknai abo. Oh, nukjak tongnai na? Abo nukjak tongnai. Khochanai rok hwnkha borok norok chongjak de tong, norok committee da khochanai, buino khocharnai? Abo buino khocharnai, abo chwrai bwsa rok tongnai. Chwrai bwsa bo wngmano, tabuk bwswk wngmano, abo tabuk chwng final decision wngya kho, tobo kintu besibak chwrai ni thani wngnai abo. Kisa do o mic romwi ne first prize, second prize, third prize, ek dui khe sai thang si do, kisa phunuk rwbai gede. Bui bo nani muchung to, sodoni sat do. First prize se tongo chini Swift. Second prize se tongo Alto. Hingkhe third prize se tongo chini Pulsar. Fourth prize se tongo Pulsar NS 125. Yang te phari. Chini logi tongo iko, six position o tongo chini Ntorq. Seven position o tongo iko, Jupiter scooty tei cycle tongo. Nini somosto TV, mobile, iPhone, na somosto iko je tongmani omo. Somosto omo tongo tei iko washing machine, grinder omo bebak tongo. Mung khe jotono norok pai de tubbai khe nai ko on jaga kun jaga rogo rungwi tono. Chwng bono tabuk sak jora gari rok chwng booking khaikha, bike booking khaikha, scooty booking khaikha, mo somosto bebak booking khaijak mang manwi. Jedin final swkang ekdin swkang jotono manwi sokoi bainai oro. Omo da first time nakhe omo se swkang teibo rwi paikha? Omo se swkang chwng chikon se halka bo khaijak. Aphuru first prize o joro na chikon scooty rok rwjakha, Santana Puruskar tongkha mo. Mono tabuk largest bo si tabuk chini club ni thani bo chwng mono chini second position tabuk chwng mono pura whole Tripura no mono chwng omo khai tongo. Norok omo khe bai khe buddhi phaikha, omo se sam bokhorok omo phaikha. Omo hai prize kotor kotor do Tripura o kebo phan riya kho. Kunu club phan norok record no swbai mantha tongma tongliya ta. Sam bokhorok phaikha omo khe. Mo samni bokhorok ya. Mo chini okra chakra jotoni support bai chwng mo omo hai decision najakha. Jahate khoroksa le peplanai tonglai bole ba omo khe rwlai chwng. Chini lukurok hamkhlai. 1975 sono je khailaimani chwng aphuru thik rang khatilai tonmani buino hakhe chubalaiano, hakhe khailaiano. Obo bahai khe samni bukhuk twi puila kok kaham se. O chini okra chakra tongo oro. Chwng jephuru meeting salaikha, puja khailainani, puja khailainani wngte chwng omo borok bo uansuk laikha kaisa kotor kunu borokno utsaho khaide mano. Mohai wngwi omo hai nokholaikha. Hingkhe jotono salaikha, meeting laikha, i sa wnglai jotono omo hai decision omo nokholaikha ta. Acha. Puila wando omo phaikhe naikhe, o buino hamya chubailainai rang riyano ri bagano abo hai rok do puila phailaimani nai omo tangkha phaikha se. Direct dama khe omo phaikha. Puila khe phaikha chini uko je nukya chukya borok rokno thangwi chubalainani. Hingkhe mo salaite, salaite, salaite phaikha. Omo phailaikha ta chini je chwng kaisa 100 taka bai chwng je lucky coupon jodi khai mankha khe, chini club o bahai wng mano. Omo kok phailaikha ta aphuru. Direct rang rikha hwnkhe do, kebno rang rikha hwnkhe bono rw, bono rwya wng sinai bwle na? Hwnkhe abo, amo hai wng ta. Hwnkhe omo uansuk laikha ta? Omo uansuk laikha. Hwnkhe abo chwng jotono chinta bhabna khailaikha. Okra chakra wngtwi advisor committee tongo. mane se joto senior jotono bongni chubachu bai no mohai je obodan chwng tabuk manwi tongo. Total nong omo bo gift chwng khe ta na 100 taka bai borok rokno sujuk rwmani. Sujuk rwmani. O bwskang rogo bomo hai nungno chwng o bike wngkha o grinder rok, o mixer rok tongmani jaga o teibo kotor kotor dangna bomo hai uansukman. Agami bosor rogo bo chwng teibo onyo rokom uansugwi tongo. Jatwi chwng taklai bosor bo hai khe agami bosor bo chwng bo hai khainani omo plan wngwi tong ta chini. Teibo kotor rwnai? Teksa kotor abo. Taklai to mo bai thaka. Agami o tamo wng saimya kho. Nwng bumung sinai le ba Luku Hamkrai Club. Lukuni bagwi se chwng khai hwnkhe chwng samni bagwi tei khaimano to. Agami tamo o Swift. Swift ni jaga Thar tei Bolero rok tei phaimano. Nong ro bisi chakri khaini de bangkho, bebsa khaini bangkho? Chini ro chakri khaini employee bai bango. So jara business khaini business bo bango. Motamuti mane chini o lama bai pura highway kasa kasi mane business khetro kuno aswk problem ya ro. Hai bagwi aswk rang kwbangma khatilai buino bagwi manta na? Tai hwnkha khe chwng para nukya chukya borok rokno thangwi nogo thwilai huklai borok tongkha khe chwng bo aro club ni theke thangwi chubaio. Je kunu panda sanda kailabari wngthwng chukjaya nukjaya borok khe chwng thangwi chini club ni theke je mansak chwng chubaio. Tei kisa norok le aswk man tei ono Tripura o kwbangma club tongo, nong record no swbai mantha tok de ma tong? Tang ma tong yaknai khakhe hwnkhe ba uddog to nakha khe tang ma tongnai ba. Chwng simiya koto koto club register club tongo, borok bo manai tang ma yangnai. Abo no mano tang ma yangnai. Chesta tongna nangnai. Chesta khai khe se phol mano. Chesta khai khe nwng ba khe phol mana ba. Mo hai kha. Nong bung khe sar sidi. Ani bung khe Swarup Debbarma. O club ni tam klai? Ang club ni secretary. Nong bung khe? Ang bung khe Somor Debbarma, o club ni no ang president. O, omo khe? Ang o club ni no, Luku Hamkrai Club ni no cashier. Tam khlai tong sir norok khe? Kha tam khlai, ang business khlai tong ta. Norok le cashier ba rang rok bwswk tongko saiman kana bwswk rok tongko tai? Rang rok tai bwswk rok tongnai. Abo to hisab khlai jaya ko, rang hisab khlai khe saiman sinai ta. Tei prai 4-5 kg sik khano kho. Bara swngnai ta, aswk wng ba. Khe khajang takhuk bukhuk norok o Luku Hamkrai Club ni samung no nugwi bomo hai ma tongjak nai nai di, bongno, bong bumung no simung kisa kaham khe phunuk sidi. Luku Hamkrai Club, o Luku Hamkrai Club tamjani uansugwi borok narak laikha, abo bo 1975 sono no borok omo hai uansukjak. O bumung obo bole slai kona le. Slai ko. Aphuru thik rang khatilaima khatilaima o rang no tini borok ni samungo chuk rwkha borok. 100 taka bai kunu jaga phano chwng nukya kho Tripura ha o. Omo hai club rok rwmani. Hwnkhe norok borok ni samung nugwi bomo hai wngjak norok kisa swidi, hwnkhe tini bagwi swngna sinai jotono hambai.